Sì, qua che co... Corri, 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 bro, corri Eh, corro, muoio Eh, vabbè Io cane Io cane In che senso? Non ho capito Sì, io cane In che senso? Non ho capito Eh, vabbè Madonna No, vabbè La chat comunque è impazzita Dicono che ho bestemmata Eh, sì No, zio, cane, ragazzi Siamo impazziti qua Non lo so, a me sembrava che avessi detto Ve lo giuro su di, non posso dire mai In un anno non ho mai bestemmata Adesso No, ma non in live No, no Sei entrato per farlo, praticamente Non è niente, no, sì Esatto Orco Giuda, eh sì Ma dite che era bestemmio, Orco Giuda Vicenza Rocks, grazie mille per gli sponsor Jones Key Grazie mille, Marco Grazie mille per l'euro Zio, cane Zio Capisco il motivo per cui la gente deve capire sempre male E con sta te zitto Vero Bisogno di continuare all'infinito Che qua siamo morti, sta te zitto Se trovi te è bene, dimmelo Tu non ce l'hai, eh? Ce l'ho cinque Cazzo, quando mu dici? Io già vi immagino una cosa Cazzo, magari starà ti Tagito T'acqua Direc Tai Poi Che Ncia Li Bi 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 Autore dei sovrapposti